gati ni ilumanetek mangrupia mua. Tuhat taima mana bay pasu-pasuna. Oras malagabi. Pasatami tu hutakaul. Setabi, narong ko masuk arisan di Utakaol? Oh gabi. Asai utang misan. Gabi jala horas mak. Luluan para seorang sarimatua. Di son hamisian keluarga si Tuan Iboru Utagaul sekaligus punguan Tuan Maruji Boru bere bebere na adong di sempak nempu lai parira marahite dari naung jumolo marujung lau papor hatota pasayot tama ari-ari ni tulak datulangon tu inganan nok pinaredin itu hatta naduhu dohami totong marahabot niroha ay malo sirang daging manang sian nahin aulang niroha subuh sujud oroha las marhite dodak palagajang bedohonon nami diragam ni akan nauli barita nauli nok pinasaha ni akan namar holong niroha sian huria dohot keluarga sian hula-hula dohot tulang tabanitang yang nami marah para buwe mai gabi taulas ni roha di sika ni datulang nalaho pabor hatonon aku ni di aka siluan di tangan nami nabui tarpatu pahami uliotik sosadia sian keluarga si Tuan Iboru dohot punguan Tuan Maruji Boru bere bebere las matong roham wakaraja nami ulima nang parato diomona asas pang dihata ni saur-sauran ni nama Tuan nama dok baliga pagawe nani tawa-tawan ari ni hita magawe namar hula-hula boru taruli hita di bagasan jasni roha masih paululuan tara songoni marahatan ajepek na boy tarpasatami taulas niroha madihita salukna di pasu-pasu tuhat tamahita sahatu nama dipuli pabor hatot tulangan songoni mapan doa sekali Ya memang muru tu muru nami Siburian. tahun tu dia mau liatan Siburian. Ngano bisa narisan sa kamu Utagaul? Ngai rangkum yang muru, ngai rangkum. Bolate. Asal tikina ikut jam 5 aku selesai duit air. Olo tulang, olo. Sikap pada oleh kamu bro. Jadi songoni mak di hamuna hula-hula nami. Di sorro hami si Tuan Iboru siam marga Siburian. Gabi yang bro. Molo tung song pe songonon akatulang di aror nami toro sopiga hami. Las marwani badamu las marwani tordemu. Taringut tu si bono nami. Oti sosadia. Las marwani badamu las marwani tordemu. Mama sumasu mamu tu hami pergelengmu. Molo song kami akatulang nasi hollo hami dia kapasu-pasu. Benoroko kami songoni asang giat di budian nilai nami on. Asa sisa datami kita akka hula-hula. Toput tamu lazari na bolon. Molo song kami molo tupe songoni na boy sisa mau ni tangan nami. Dan tuis nami kerja nami raja di hula-hula. Gabi. Anggiat ma songon na hurok konoteng mama sumasu mamu tuan pergeleng muna. Molo tupe tusira pakai umuron anggiat ma tuas simma. Molo tugula anggiat tutonggina. Songoni ma sidup boti mami sakami marga Siburian. Gabi memang bro. Atar buti tabana tulang otik. Arbe. Ala di sodo dohot lain nami hula-hula nami sileban. Doa kapariban nami. Las di bagas atikyon. Oke. Ima bobo nami tuam. Gabi terbuti masa atau jalan langsung mulu. Dia mau berubah nami. Jolo wasatai maju capar tuh. Maju. Songono. Dah. Boleh di kata udah kita. Boleh kami nembak. Jolo pasata mi matulang. Sipasata kami. Waktu memburu waktu. Saru pada tulang. Memburu waktu kita. Kasih ku kita. Dah. Kamu para ubasi. Dilihat baru perputaran non mulak. Kan? Nah, pas kan? Oke. Para ubas nami. Rukun motu purba. Ah.
Iro ka ang buru. Orang dilihat nono bulu si hudul. Oke. Lanjut. Purba. Huta Kaol. Siburian. Olo, kawi. Huta Kaol. Huta Kaol. Arisa Huta Kaol. Arisa Huta Kaol. Iya. Arisa Huta Kaol. Arisa Siburian. Siburian. Ayolah yang laki gosamu. Tuh, anak ang baru dua muna. Tulang di Siburian. Do. Oke. Tulang Siburian. Baik kau masa ni. Oh. Udah soit sana naik, udah soit. Nah. Ya. Baik tu tasoit. Tasoit non. Iya. C11. Bariban ukur. Pasal naik bariban baru bere. Ay Siburian. Oke. Nah, era si be. Nah. Lihat kamu. Jadi enggak be amru. Dan begadu basudino. Jadi soni mah dia mau akambur nami di nabatu pahon. Pangurupio tu kami. Anggiat matu tu atai nama masuk dilaron. Dilembang tiuri bacarian. Do kepanggil do tu pister ni kagen lengta muna. Jadi jalan mah dokter muna sekali melihat. Oke. Jadi melihat mak dia mulula nami. Amang permusik nami. Asa borhatami lao mani-uni mano mululami. Do pasahato si zaman tangan nami. Baik kamu mah musik na partusi.
kami sa inlay, tula-ulan namin po na tulang namin, Siregar Siburian, do po na nari namin, siya turi, dot hulula papalang na martinirohon, siya si Pautar, Romamo Raja nami, tugareja dube. Soni bahaduli namin na ikulan. Dong at tubo namin atong dihuton. Asarap udur mehita di Jojo di Raja Niamang Boruta. Jadi langsung madi kita hula-hula na martinoroho si Bahutar. Boru bere satu sama kita marnatapak. Lau mengadopi gora-gora ni yang baru tamar ke shopping. Soni dulu nami siahan, siat turi, si jalo po na nari. Jadi soni mak, ayang saat dihita pertikian hula-hula na maranggi, siahan, soni yang giduli nami si majutak. Puta gaul, asa natapak kita di son, sungani boru nang bere nami. Jadi mulai Dia mau permusin nami, ada naroro na mahulo na nami. Baik dah mengkono-kono na. nyari siapa nah si hudonon. Marnatapak mahita. Bom nari. Kita marka siatu. Tak urut mahita. Oh, semangat tulang horas. Oh, semangat tulang. Kamu santai lah. Setabi majamang boru alas ta martangkap jora di hilala roha naking di tangi hamido perjolo bona tulang Siregar mak moro bona nyar tu silan juna di hilala roha hamun na putus ai alai bona tulang ham Siregar di hilala roha senang lakai pak na pudi pak na jolo ta songoni mak Oke, jadi katur bersata di hitam marka Siregar hitar jolo Siburian, songoni apa dulu nami Siburian Siburian ya. Ya, terbaris mak. langsung kita Si Bahutar. Bawa pono-pono ma. Bawa beno. iya langsung pak di bahasa berbeda langsung pak Oh, semangat tulang horas. Oh, semangat tulang. Oh, semangat tulang.
mo talor, horta la gabi. Dia mau turut ini tulang nami. Gabi Mang Buru. Asal tak kaselai. Gabi. Sirigar si buri esok kamu akatulang. Molo si Reka humna nung ari bisok be Mang Buru. Oh gabi. Tu saturi punan hari nami. Esok kamu katulang. Tu hulu le bapa nawarti dulu. Perjulu siang esok kamu apa? Esok katulang. So soni di hulu nami sebab utar. Esok kamu tulang. Jadi masa time ma parti kenot tu hulu nami. Sirigar si buri. Jadi songoni mak dita salubuna rombongan bona tulang bona nyari do saluhuna hula-hula namar hamaranggi ala torop sopiga do kita disonang iman di gora-gora do di jauh Mang Boruta. Jadi medus ni roa majo kita kapara duli jadi sema parjolo bakka muelsta ima do surat ke apa ima jadi ima dihamu Amang Boru do di jojo muna nunga risok kami marna tapak saluhuna hula-hula muna bona tulang bona nyari do saluhuna hula-hula na di gokom muna arang do hatani situ nama do raja Mang Buru songgo ina sise songgo tubuklan di sopo diari nauli diari na denggalon molo kami bona tulang marga siregar do saluhuna rombongan dak pola be manis itu hamu ala nunga takas kami kita penoto Gawe tulang. diari nauli diari na denggalon ima nang dira tu hatta Amang Buru satu ngatang tongata tarlumu satu ngatang amura jane Mang Buru siak kami hula-hula muna sama ngido hama-hami mangido marwahite tam yang nami to mata debata asa di budian ya Mang Buru namion diliam matu hamu saluna tarlumobi akasi sadani roha pajak ni umur do kesehatan tarlumobi ma di hamuna saluna pinopar Mang Buron moro pecung diakka persikolan Tuhan temanang dia perminotoan moro tepung pediakka perdaladan Tuhan tama tutong namang ramoti song-song ini kan asa tu roka dope Tuhan tan namang lia roka na asa tu dia pihamu namang alaka setotong pada foto nak kepersulian di sialani aku nina uli do nina dengkan raja Mang Buru naking arang do huti-huti ni natulang mo ima borang spir oti sosodia pe ilas ma Mang Buru asa dohon na masong hatan itu nama dok firman napoki bahul persamongan Pirma to ditta saluna sa jomu matong dalan ka pangomongan. Jadi ima moro taringot hata bor spirdo emena mar luddu cakan marga siregar di lalaroha arung pita naman bayi sa kita marga siregar. Songoni apara nami siburian. Boha apara dulu siburian ser hata meta. Song ima pinasa mam setu bonaniari. Gimana sudah? Oke. Seturi. Ser hata ma. Oke. Jadi ima kalau taringo boras pirdo Mang Buru nung ngare sorohan nami saluna ro dorpongan hula-hula munon. Jadi ima yakka do sero hatta ma ima nang mardiaraja manang tonggoraja hitari na budari. Ima ulus nakajang ulus toro rapun nang sepasaton nami tu hamu. Dius ni roha tulun lebar mate. Jadi tersongonon perpiakna raja ni Mang Buru molosak kami bona tulang. Dulu molotuk kan no sikop bodoh kita bersadaran ala enung anak king di bawah sarohan nami tersongonon ma perpiakna. Sada mai tu anaknya Mang Buru persanggoman. Kami tulang. Dapat dua persanggoman ma. Persanggoman ma tu boruna. Borui. Apa tu luhur? Di Amang Buru namar hamaranggi ma. Sada. Ala siap bona tulang do haroro nami. Oke. Jadi atas songoni ma parpeana. Jadi boha pra langsung pai pasatami. Baru anom pina sama tu hamote. Baru langsung ma. Jadi atas songoni mara. Oke, gawe tulang. Perjodoh nanti persanggo mematu anak Mang Buru namion. Oke. Ini mana sida? Waduh. Boy, kapora, ano nga sekalian kita macam musik na asa mabersiki kita. Oke. Masuk, Pak. Naking anak na isip dusrong. Oke, masuk Pak. Udah mangi. Langsung nakingan. Terjalo Pak. Udah perjolo masuk. Ala. Tu anak na. Nong dusruan nami isip tahu anak nih. Oke nyon. Odo dong kamu mah pangape repak kamu. Iya repak kamu. Buru nami. Oke. Jadi kita repak. Toy mak. Kamu dah dua pas do udah. Pas me. Baik mak. Marang-marangki, nyama. Nakaning. Apa yang malang? Iya, termampir damang mak. Asal tapi takut nang nih. Roma borui. Boru nami. Boru mak. Nyama boru nami. Game majalah Horas. Mau lihat mana itu hatta. Oke. Di nama ramah ini nak king katamu na tulang. Nyama. Ilo.
Dosramu. Oh, nama jalo ayo. Oke, mana tema katulang di bagai satikyon. Mengatung masalah surat. Jadi songoni mak raja nemang boru. Oh, lo tulang. Mono pintu tung songoni. Ulos namura asa marhita tam yang nami to matare wata murama atong karede kinauli aka murama aka silas ni roha na lau jalo muna to kari na mayu to. Masalah oras. Jadi songoni mak minta ita. Tulang. Asa minambang mabulus mo na niyari nami. Lo. Jadi hera songoni mara songon hata ni ulos nagajang siya kami. Pinasaha mamusi tua parulun nami siburian. Siburian dosia turi. Mas ada ba mahita do siburian. Jadi tu bonat nyari mana kengate. Siya turi. Nama para duli. Asa repak. Jadi malah lahu bikin nak ni. Songon hamu na huda. Si jado. Bonatulang. Dua. Siburian. Siregar do siburian. Pangado suruh hamu. Oh. Jadi malah tema. Lamu tu Langsung seturi. lima nang hami hula muna bonaniari. Oh, dah tulang. Masalah roha di partikianon. Igok kodo jojo muna tu hami hula muna. Mau lihat tema di Tuhan. Mau lihat tema tong nang perpungat dari bekas tikyon di pastor matua ni lana. Oh, dah tulang, mak. Songon hami hula muna mereka siat tur secara bonaniari. Oh, dah tulang. Mau lihat tema. Mau sesuai do tong gereja na bodari. Tolu mak. Oh, dah tulang. Molo pardilan nyulos nasiak kami hula muna bonaniari. Saya matu boru. Saya mahamu. Selukna tubuni lenai mo. Sara. Saya mahamu. Anak do boru do pau. Anak do boru secara jalo ma. Nga ala siapa nanyari. Oke. Dosramu. Na dua nai. Hamu memang boru mamiakon. Oke. Mulai ate ma. Dangino. Ate. Ate tak ma. Tu bapa. Manak tu orang maranggi. Oke. Sada. Ator maju dulu. Maju dulu. Iya. Maju kamu salah. Maju. Nama-nama kinang ni. Oke. Tulu. Mulai ate tulang. Ang gosong ni. Iya. Jadi bigyan nga tulu. Daw. Molo tumboy Panginoon namin. Daw. Sa tabi siyo. Ate wapa upuma. Molo po yung ilo taala siya po nangyari yun. Wa kira-kira. Paupuma. Oke. Tulang. Ala po nangyari doon sa turi. Asay purmagurang niya ka pauputaon. Paupumaon. Sana ba siya paupu. So, ano yung mabihan na pasada tulang ma. Oke. Gabi tulang. Ate. Ano siya po nangyari sa turi. Nangi. Pitinga sa. Iya, oke. Siregar naking siburian ng oke. Siburian naking siregar gayoras. Rama. Kembali ke tempat. Jadi Sok lima akamang boro. Lo tulang ma. Lus nagajang nagkupasata mi Tuhan muna buwan suhutun nami. Lo tulang. Kasma marpangidok kami tujuhata. Asang giat sa punon nakapas-pasunay tuwa na manghihutod di hamuna. Lo tulang. Adoh rasma, adoh rasi pura-pura. Ayo. Kamu sa luhut po na suhutod. Horas ma mo dogis. Dabon na nilugan, jupang na sinakapan nila. Mana tu masih Orang-orang mamang boro. Oke. Jadi rencana Santa mi mamu saya huda-huda. Melarang ngobe, sinak katulang namin. Rani de kami, asal salim kami kami, marsuk dia. Gabi maja horas. Di soni mang buru. Lo tulang. Di pertuat ni mang lain nami, di son rodo kami, hula-hula muna na marhamaranggi. Ime margasiahan. Lo, gabi. Jadi datong do kami, marhabut ni roha. Jadi sidohron nami. Anggiat manyan, tumibu terapul akan lungun siya kamuna sa. Tapi napar nilai nami. Gabi tulang. Jadi na makatai kita mang buru na budari, tulu mas patupon nami ulos. Iya matutu tulang. Inaruhan nami pihak na buti ni mang buru. Baik matulang. Saya ada itu boto nami. Dua naik mang buru ma nama miakon. Oke. Jadi ibu nami, buru nami. Masuk kamu sadar. Buru terus ada, buru tenah. Tui boto nami do. Tui boto nami buru siahan. Oke, masuk mau. Iya. Mau lihat tulang, mau lihat yang harus jarak kita. Iya. Baca tulang mak. Dua naik bang buru mama miak. Korang buru pangiduan nami. Tunggu tubuh dah hangina. Oke. Halo, masuk kau bah.
Saya matu beruta. Terperau borui. Itu nomor 10 kita. Nggak, isi betau borui. Orang yang macam las ruamu, dos ruamu na. Obar tu kapak kayota. Oke, jadi ngarang dia betulang. Oh, ras matulang ras. Iya, Oke, batulang. Oke, abang batulang. Isongoni mang boru. Songoni ma songon ulus nagajang nabuhi terbaik kami. Oh, lo tulang lo. Dan namang ulo tuis samyang boru alelas marohamuna. Songon dia nabuhi tapatu pami di bagas salarion. Mau lihat tulang. Songon silihonon nami hatanis nama tua. Gajang main nat yang ni rumah, gajang at yang ni sopo. Mga gajang umur ni amang lain nami. Gajang amma umur muna na poso. Matutuba tulang ba? Mga lo tulang. Monang-monang ma. Oke. Di sampung akan na tulang ma. Dia akan silanjut na asa sekaligus sa non. Gaya bencala horas diulaun parsari matuaun. Ison rorohami hula-hulamu di nama Marangi marga si Pautar. Gaya betul. Jadi on itu kesepakatan tanam dari. Tumsongoni piharoron hula-hulam tong don nasian kesepakatan tanam dari. Niat teruk rohami hula-hulam so. Ala umum kesepakatan baik hula-hulam terah. Jadi hopar tutong aja nabu dari tolu. Saya matu ibu tonami, ne dua nai, kamu mamia. Iya, ira. Itu cuma langsung. Itu iya, terlanjut mah terus. Langsung sana tu buru nami. Oh, langsung burui. Oke, om tulang ngarani hami. Jadi songoni matu hamu pergi lengan marga shopping. Kalau tulang. Bolo uluson ulas di badat don, alai bolo ulus ni tordimu. Siya namat tade batama jalo hamu marhite tangi yang doa kapangidon tu akar ramai. Asa saur-sauranai masongon hatan na batua, asa Mr. Batua mena perlinggo mendeke na mok de batado silo tua, saluhu nama hita di parorot. Matu tulang. Si monang-monang. Jadi anong dobe di bagat tikion? Ngabe, malihat emak katulang na basa. Di bagasan ng bason, dinoksudiha mong ganong, o parto jujo namin na king, pasato diya ka ulos, na marabo, na gawe pangulusin ni daging, alayang ko mangulusin ito di ulan di batado. Alani, radima mo tulang, asarohan, daksudda raja nami, alani, si pato pa na susadia, alani, mararapa mamo, asarohame, manaba-naba. Amak paramusik ngamin namalo. Di bagasan tikyon na yung mura mahame, manang-manang hula-hula namin sa luhod na may damang musik na hobar tusik.
Sa tahu masuk panagok tu Siregar, Surian. Baru bere do bere na. Setiap jawang buru, itu ripasatamu perjabaran. Ikut jolah mulai tahun nami do jontong haroromu. Ila kamu hai merdung ake, benda kamu mulai tahun nami. Nah, do ceroha. Jadi molosong ini di lalaroha, alanung ngaroha lagi, halaki di pemedo hatana baru telusi. Termasuk koma ya. Ciaturi sopanaranga. Baru bere kamu. Terangkat tolo kamu. Sian, parbonan-bonan. Bere. Sian. Si Pautar. Nah, jadi ngairas ko akatulang. Nung gabi, amang buru. Gabi. Oke. Mulai teman itu atau mau hati di kita saluna. Raja ni ulula nami siya toro sa tuginjak surya munang kuari abi. Raja nami dinau basa tayo manak songon dia be songon. Ima sopan ni tangan nami nakpe hola cari sa 10 pa 10 sada si majujung. Raja nami buat kamu mahami di bagian sa tangyang muna asang gia tuak ka arina mangihut toktong dapat persauliak kami songon dia be amang bago doon maralto naniagatan di Robian. Oras sama dia kerajaan yung ulan namin soksongan ni manak kami na mga leyan. Diyan na mga yutusima abang hasian ni ulan ni damak kinaholongan ni rohan namin yun. Tuksongan ni Benawoy tarapatu bahami songon pangan niya ka japar na sinalo muna amang sorong manarita dahil naktot di muna tuwa ka rin namang ihubok kamu niya kapino parmunaon asang kia tukter di gabi na ni ulan na ubaga siya ni Boy tarapatu bahami siya kamuna atong raja nabi raja niya kahululan namin sa luunan na upatoy hami songon dia be na upatoy bahami tuha muna di bakasat kiyon songon ni na matua may silukuran namin aka amang raja namin pakahotang may disir-sir niya duri manak tu dia lumoy mahami buat kamu di bakasat tangyang muna di burumu bere muna kapinusmo sa itu dia yang mangalaka tusima damutan uli so ani makaraja namin di bakasat tikyon atong sa sulu sa matubertean yakka sopanami tuha muna di na tarpatu bahami suwak-suwani nang aka juhud hasian ni ulaton manak songon dia biamang raja namin las maramuna sa luhut na mahita horas talaga biyan songon Ke surata, hasta mga lusita. Gabi majalah horas di hamu raja namang buru. Marakut do nauli ina mardokan do kami nadenggan. Ako ni nauli do dongan ni dadenggan takas dutong di pacari di hamu dia para tikyon. Di naro hamu raja namang buru nami do saluhu na pinopar namang buru nami yon. Ro manok pano pahami. Dabok matong di hamu songon hatan istu tu naman dok. Ni hutur ebeng-ebeng ina, ni hutur daka-daka ina mangiudo ebeng-ebeng. Ro hamu mado pahami hula-hula muna marga Siregar hudo ro hamu mado pahami mardonga kebeng. Dia sialan amang buru asa marhide tamang name to mata de bata asa do honon nai matong di hamu tina homen na dia ai ni dia nangka loba perdian. Tu dia pe hamu mangalaka ten jomu ma atong akka dalin persaudaraan. Asa sahat nuli sahat na dengga do honon nai ma sahat solu sahat tubutian sahat tigaras. Pistani ulut to sadarion sa rumah hitagabian jala sahat ma tupar horasa. Abang pade nami asa sahat nuli sahat na dengga do honon nai ma songon hatan istu tua di tahun na itio bina matu pasah tu hasahatan. Pada mang kodang tio las padu ma tu hasahatan. Jadi mata horas. Dia mau ulah nami. Ulah persia tu. Ulah persiat. Kuta Barat, Silaban, Gultum, Donenggolan. Selmas mau kau mah.
Jadi dinaro gora-gora ni amang boruta. Dihita hula-hula persiat huta barat. Boru bere ibe bere na adong dingananon. Asa mangarade mehita, asa masuk kita. Mau lihat ya? Ngai dia silaban. Sangat dia dong. Si Huta Barat Parjolo, Silaban. Nenggolan. Baru nenggola, silaban ngai dia silaban. Ba't kamu ngai dia mo silaban patari daw mo ba? Sa iyo cara. Waktu tabere. Silaban ngai dia. Nenggolan do? Silaban. Oh, Silaban. Jadi songoni ma dihita persiat hula-hula marga silaban. Ala nong rogo ragorani. Raja ni ang boruta. Asaro kita senyo. Suang songoni ma dong atu nami. Nadi hutaon. Asara pajongjok kita sok kita ka Angdoli. Suang songoni ma nang boru tubuh nami. Hula-hula nami. Toga toro do shopping. Along rogo ragora siap para borota. Asa rohita ka raja di hula-hula. Asa bersiap-siap kita. Songoni maka raja ni amang boru. Kalau siap kami marga sila orang era siap-siap. Gabe. So ni ma di hulu layam Nenggolan. Di dia mamang. Baik kamu seorang muna. Oke. Dihita Nenggolan. Jojo ni Asa tangga merurutan. Rak reading mahita. Diamu boru nami. Ketemu tu mulu. Esok kamu kamu. Duli siregar. Rak mahita dong tubuh. Boru bere ibe bere. Esok kamu boru itu. Hula-hula nami kultum. Oke. Kamar tengah pada jori membangun. Panggoran nami lagi berjolo Huta Barat. Silaban. Kultum Nenggolan. Wabikan. Diamu promosi nami. Baik memang pada.
dia mau katulang nami asal tak kasih berwali. Jadi perjolo mah di bulan Amir Kota Barat esok kamu ada nami. Oke. Esok sila bang esok kamu ada nami. Silaban, oke. Nenggulan esok kamu ada nami. Gultum. Oke. Jadi sonari wisata yang mah betul sekali turun naik mereka Kota Barat. Jadi mulai tema di hamuna amang boru nami. Jadi di barat asa marsude suniro haita mandokata siap boru bere ibe bere mulai tema gabi majalah horas. Amang boru naburju. Toktong do hitam mandok mulai ate tutuhat tapar dengan basai. Tupe di bagasan arsak ni rohaita. Tupe di bagasan lungun ni rohaita. Ala napos lorohata na diramoti dogoluta saat tikion boy hita marsaur di bagasan hai pason. Amang baru nalagu dison jong do tutu hami hula hula persiap muna marga huta barat. Na dohot hami patuduhon na persidap dohami amang baru marhabut di roha di parmoding ni amang buron. Tuk tangonon percontoh nami amang baru marboha bayinom ma kasmar hamuna. Saya giat matujulan neron. Saya adong ulan muna, terlebih matutu ulan nang siniroha di hamuna. Boy hami utorop mangadopi aka ulan muna. Jadi songani mamang baru nakingan adong ko di pasat akan tulang muna. Songon emena marludu. Asa marludu matutu pangkabean, marludu parharosan nang gabi di hamuna saluhna. Jala songoni nang perpir. Asa pirma poki baul-baul pasalongan. Saya pirma to di muna salu na saya luju-luju ma akka pacamotan. Songon ima songon hatam parbepir sa kami marka Huta Barat. Soni upasatay matu saya tu Silaban. Tonggak peram. Serata may ita. Asa. Anak ini na. Serata masudin na tulah. Jiro. Nenggulan. Pata majoro tulong at tatu silaban na sona. Jadi los songoni ma di hamuna nami, anggi nami, dongat tubuh nami, narwabot nami di hutao. Di larwata lanong di pasak ulat ta. Kobar na law pasatong nakka. Emen na marludu. Nata pasahat tiyan kota larwa nami tamama pasaton nami tahu masahu makatahon. Akahang duli do di hawak kang duli nami. Maula tema. Diamang baru nami. Kami hula-hula muna silaban. Dalam naim ada petok kamu namang baru. Ubok kami do imasongon emena ulo namang ludu. Sangga matutu maludu pakarasan, maludu mapasarya di hamuna tu di purian namang boron. Songkatan na batu marodon nami, pirma pokki, baul-baul pasaloman. Pirma to di muna sudena, saya julu-julu mak kadalan di pasamotan. Songoni ma to sawati hata. Song perbuan saya silaban, mau latih. Tu tulang nami. Oh. Nani dapok doh dah bari sur. Song ni mana bayi na uli dok naringkan. Gabi tulang. Ubi ke kami doh hata ni hanani utamarat. Na patu juru dung lidik kami. Digo kudo jujumu. Inauk sinar lain anion itu guna lamanu. Rodo ani pangalapan boru ni anak ni ilai kursi nomor 2 sial 2 si borong-borong batu tuhon na turut dohan berbuka di pertuan nilai kop hilang haro kabere ela sudah mah amuna keluarga na tininggal nilai kop di bagasan obaso topu supanaga mado sude orang rohana topu ni palau ni lain ni beo meninggal hok kita siak kasiangan ala ya masih dono nari ina rohana ni kuda muna tohoro tutu wakami di patrona emena malu anggo parjuru sehali to nama tua sirono kutuho rohani jol masuk makat dalamna jauh baru hati patut tolakan molo hure nuko kami do padaran ni ngolu ni lain namion
Menyebarkan barita nauli. Itonga-tonga ni huriay. Itonga-tonganya kedua. Molo ni rajuman. Pilih do tu bagas rohanani. Parlaw ni ko. Kuasa song ni Tuhan. Sada paramahan. Si gua katami. Nama nabulon. Itonga-tonga ni huriami. Alay ko songgot. Rohani hami sudah. Keluarga na tinggal na. Ito do tamu bere boru ni salutna. Malpos ni rohama hamu tu dewata. Tang nama tiana hamu. Isido berekam siakanganan negeri hamuna. Sudah hamuna peparan nilai mana. Alani marsiho mahamu bere. Tutuhani ulang dao hamu siap bogas na niulahon nilai nanion ada orang diboihon di ngoduna na ulahon hatan itu hatta na gabe sulu-sulu di nahulum tukok di naladi na minenehon na tuakka nama galosa alam ini dohonon nanema tioi isumur nina gajang mai ibodal di pudian nilai ko di paparan na sarufna di hamus gede di tongos di batama hamu saha namu kasih gajang saha masih terok pinopar song lima siak kami marga silaban marku terbaik pula kami mah tahun tua mata patokor betima Tulang nami gultum. Oh, nenggolan. Jadi mau lihat ya mak. Gawe tulang. Kami sian nenggolan. Gawe tulang. Asa martadda na songod dolok ngarpono songod udan. Bolo sian hami nenggolan. Di dahang nami silaban. Sada parjongjong. Hata nauli bolo taringo emeren marludu. Sisada hata mei tadahang. Ope pasatai ma. Gawe tulang. Terus tulang sili utawara mak. Ah. Kami nama mulai. Ido. Mulai tema. Ana udah sakangan do tulang. Jadi mulai tema mamang boru. Songon ni mamang boru. Songon na martonggor aja hitan na budari. Gawe tulang. Tolu matutu ulos pasaton nami tu hamu. Lima tutu. Sadama itu boru do hela nami. Tujuan amu. Oh, hela ya. Pahopu nami amang boru. Sian boru nami. Si Tabita, ya. Baru sadanai hamu memang atur amang boru. Tu boru nami mak. Boru. Boru, kayak ibu to nami. Ibu to nami. Saru ini. Bola barang musik tulang, bala. Langsung kemak. Tu enggak diatur hamu amang boru sadanai naking. Oh nya. Nah, hamu. Oh ida. Hamu. Jadi songoni mamang permusik nami. Ini mengapai nulis matu Tuhan itu baru do hela nami. Beda mama musik nana partusi. Gak betul. Yaton. Jadi amang boru songon ima songon HP akan diulos no pasat tami. Ulos na gajang si torok rabu. Asa gajang matutu barita horas. Barita las ni rohanang barita gabe. Sian saat pinopar ni amang boru namon. Jala torok matutu pinoparna. Di tuata di nasida ada anak dok boru. Lobi sian torok ni rabu ni ulos no pasat tami tu hamu. Matutu Atau dohon naik matutu amang boru nama tuai. Asa bagot namar dundung matu pilo-pilo nama rajar.
Pudian ni amang boru nami na taholongyon. Salpu manalungon sero matutuna jam. Matutu tulang. Sonari sibuk buat imahami amang boru. Gabi tu. Pusatay matu tulang nami. Setabi amang boru. Gabi. Ada adong usi ni pariban ni pormemunaon. Adong si pasotan nasida. Las bulus mate. Ulaon na marsuap-suap ilu. Iya gabi. Adang sanga dope mahiyang ilu ate pariban. Do para nami son bapak stabita do pariban nami di son. Di siala di hari Senin ini dope tata rotulang. Di paredian perstokiran ni ima di pagar sinode di tarutung. Lasa deroma pariban langsung tadopi ma acara perserima tuan na tua na taulongyon. Jadi tujuanon saya mergugu mahamu do disalu keluarga da paribada do aparada. Jadi di son arong dibawa kami oti songon gatini ilu manetek. Dangalani jago namion aparaku. Dangalani gudang nebeng nami. Alai molotung tusira tua cimna. Molotung tugula pe tutonggi nama. Dangalani gudang nagabisi pujion apara. Dangalan oti nagabisi siataon. Dung ngata perpudi dan sudah nabulung olah nalani balia dan sudah molotung pabenan nabi Susadia. Oti godang nabe apara tuata masuk melate. Matutu dalak konina. Silaban. Jadi songan imang boru tahu duti mak. Gabi tulang. Pusatay matu tulang nami silaban. Mau nanti nangis saharo isul. Ilalar hanani do sunggup banyak para nani utama. Sunggup par pihak nyudus dok pihak sadana itu henanani dok borunani. Hela terbaju apa? Do. Sadanai pihak kamu. Tu paupo. Ngaku banyak sana tu paupo sana tu hela dok boru. Tu boru nami mak, tu botol nami. Kalau Adok panggil aku, orang baru. gabi tulang. Bulu na tudui ngatagorga. Boha, buido, paihuton nani. Udah colong. Setabi tulang. Sesuit ngero aja. Ngahok be. Tunggu dua pe amu mau disami. Gabi mak tulang. Naudi. Allah huwa kami do do tulang ngami. Tulang ngami. Anggoya tong pasti ikut pasahatuna ulus tu berena. Tulang ngami. Gabi. Iya. Jadi penai. Roma tu son. Ngali dia. Maju muka apa? Maju pera. Nah, mak katai hamu tulang. Dari mulai hati mari hamu. Rasa ditutur nami marga silaban. Ala rela koro hami. Tiki ima di nalau pasahaton. Manang son. Ulos gabi-gabi tu bere nami doh tu bawa putih di tikon. Dasar sang noman yang kerja ni yang baru shopping. Gabi. Alarong doh kami tulang ni berekon. Mereka tu kata orang. Iman alau si pasaton nami tu berek doh tu bawa putih. Ruang nami ni an. Serama tu berekku. Serama nang tu bawa putih. Persakol masih di tu bawa putih tersungnya di ruang nami tulang tu kata orang. Songi makar dari baru. Mulai. Nah, pita mana tu? Mama permusik nani. Nah obat tu si sahu saat ulus banyak dia tu. Hela kodok korkor.
Saru bari tulang. Sari jalan sudi. Anak-anak ibi gula-gula memutar-putar kira kan begak. Jadi Sony mama dia mau tulang nami. Saya tulang sileban. Itu dengkulan nama katulang. Mau lihat emang bro. Molo sian hami hula-hula na muna persiat. Persiat nama teh yang bro. Persiat do melihat emang tutu. Bolo sian hami. Nenggolan. Na redding do anggi dulu nami siregar. Rak mahame ungay. Saudura do buru bere-bere talukna. Di sialani dos ni tahita na bodar. Gabi tulang. Ulos panggabay. Nalao si pasahato tuamu dus dorohata tuluma. Dulu ya. Duduk rohanami. Ala siap persiat na pahami. Babar jolo majo tu helanami. Gabi tulang. Kami yang boru. Na dua do patuluhon kata mang boru. Tu ibu tonami masih ada. Oh lo di si mana sida? Nah, tu popu masih ada. Mata di dia main di si popu. Anak ta? Anak tu. Oh ya ya oke. Jadi tu dia masih ada na ya mang. Tu popu pangkuaran mak. Di si mana sida teh? Oke. Saranai. Ya. Saranai patuluhon. Ibu tonami mak. Baru sirom itu. Satu pita. Patuluhon. Ngapas be. Gabe. Doma elamuna. Isi mato itu. Doma ibu tonami. Gaya Doma matutu. Ngau boto hami. Jalan na ujo wononan non. Ala tuludus nurata. Ala di bagasa sadarion. Di parmoding ni ang boru nami. Pasaton naim matong ulus panggabi. Anggiat gabi. Anggiat horas. Gejang barita horas di hamu. Koparan ni ang boru nami on. Ope. Nalau pasaton nami. Asa Tuhan ina masu-masu. Pasu-pasu matan. Dia kapoparan ni ang boru nami on. Nang mangutusi. Asa wapeho kami ulus panggabion. Ulus pasu-pasu nasian hula-hula ang dia sahab Tuhani. Ape hono na itu parkelengon nami. Asa hujalo hami pita-pita marite musik baema amang pasu-pasu na pasu-pasu ma Tuhan. Tuhami akaput parano. Di roamu manotor. Songonima ulus panggi gabi sian hami hula-hula menanggot nenggolan. Ope tau duti mamang tu haha par jongjong nami. Buat tulang. Jadi melihat tema tutu di hita. Oh, Ada orang so hululan tutuk kami yang boro buha neng adong dorong mula Oke, kami. mana tema tulang. Alai di bagai satikion. Ada orang soroh hami mana bamu. Dari 10 pada 10 sari semua jujung. Awang nabasa ala hubarto kabar tikian. Jumolo majauh bahasa hatami di bahasa apa dinami dia kau pangan na hubartuamu. Soalnya Gak bisa lah horas atong udah dihamu ambro. Atong ope dia mu padinami. Ajo lo pasah maju rapamano pamanon. Nga pasah tahu maju tuh barat. Tuh barat. Iya. Nga. Uta barat. Ngasih buru na do perena rate. Liga-liga tu turang buru silawan. Ada di bawah sana baca tulang nai baca tahu nggak jo? Tu tulang marga silawan. Tulang marga silawan buru do berena. Silawan, ini tengah. Silawan, bah. Mau lo nggak mau ini nama pandelami nggak? Silawan. Nakingan nung ngahusip pamuna ditorok marga silawan ini, ya kan? Oke.
Satabi. Nggak ada. Baru kau nakingan kan? Oke. Jadi, namang itu sih. Air na hudo. Iya. Jadi, mulai tema dia mau paten nami. Ala rodo tulang na tukatorop naking. Takas doi. Ay buru tukatorop do. Ibu tokon imahira na tulang ni bereniba parang memuna. Nga rodo na sila. Tukatorop nakpala do buru do berena. Tukatorop ma pasataw. Malo mo. Oke. Alayo pemula do tukatay. Dan ino, alam mo kung silabat do tulang nga buru na berena. Alay nga mala ngaro tukatorop tonggonin bersaulion. Ya, marsatu sama ita. Oke. Nga mala tema. Jadi di bawah tikyo tu sirega. Sirega rakyat menang nenggolan do. Nenggolan naman guru. Oke. Tu tulang namin nenggolan. Baik kamu masih aneh. Tolu. Boru bere nenggolan asli. Iya. Dengar? Oke. Muara jana nenggolan sirega naking nawa upinggol hamido. Gabi sahat ang guru. Oke. Jadi satabi ma ale-ale ni damangon nakin naro. Ale-ale ni di nangon. Ima marga paribanna naking tamarwahod de. Ate. Ya, utawara. Bakara do? Oke, bakara. Paribanna naro siya tarutung. Sian sirikalang. Oke nga. Jadi buat katulang. Mana tema? Malo mamu pati nami pariban ni anggik pariban ni bere nami onima. Oke, Sara Japar. Jadi satabi mah. Ya. Oke. Iya. Yo, ada teruk oke. Jadi buat katulang ngai reri siate. Gabi ang guru. Ang kuhasahatan di paguri yung masabi to kami. Oke. Jadi asa sahili mga ngapong barang arami. Radi mamu asaro kami manampanampak. Ditersingo ino pasat kami sekaligus manok kuha daw kami. Ope radi mamu asaro kami manampanambamu. Nakpecari na sa pulo sana si Majujong. So ano yung Panginoon namin maratapat mamu akatulang. Oke. Jadi ope permusik namin na malo. At nang Roma kami manampanampak. Diulo-ulo namin. Putabara sila ba suaksone. Do seringar ng golas suli manaliat na lolo. Ba't namang musik na partusing. Iya.
Jadi tersongoni ma akar nami raja ni tulang liga-liga tutur di bagian satikyon. Hula-hula nami. Tung songot dia pe. Naboy batu pahami di bagian satikyon. Dari 10 nomor sobat wanguna. Asimar tuan itu ni. Pasu-pasu pahamu mahami. Atong. Bago nomor alto main na dulu nomor rubian. Oras madiang na salu na ulula namin na matsalo. Songoni mana kami parkiling mo na mga liyan. Mahuli ate matutuhang boro. Raja nami di bagian satikyon na buhay terlihat kami. Ilang nahulak kata hape na di mi. Nasopaho ro. Tuhami marhula-hula. Mahuli ate marituhan ng marbunga-bunga lang di tangan nami. Songon lohonon na matuturan ni kodo-kodo na sa dagabe 2. Natulog gabi onom, sikka ni na pinasa muang boru tuhami hula-hulam. Ang giat tangi tuhat tadi batari tang yang nami. Lam margadda mariho sada gabi 2 natulog gabi onom. Ima tutul. Tapos mo kamang boru. Ima siron nami ang boru. Matalang oras jadi sarata makatulang mamereng banyak kebersihan. Horasi ame kelembong. Jadi tabang ino studio na yate. Kamu bang ino tulang. Oke. Baik, kamu bang ino tulang. Inama, atong mauli ate mari Tuhan. Unga sikko pehami na marhula-hula buru na marligal-ligal pasjong-jong nami. Di saluho na iba, mamang parmusin nami marado pukiling nami on. Ni tao mual tiyo binay tupanuhatan. Bae mat si tiyo-tiyo, las pasatan mat pasatan. Ay bada be, di orang manggora kami di udah nami. Radi